wv̀nge. Vwv̀nge. Vwv̀nge. Vwv̀ngá. Gvrayí Abraham svng yadø a lòe. Nà móngdàn nvng nvpè chø̀m kèní ngàí dvtan daq we móng svng èbúng. Ngàí nà svng ring we tiqdvciq í dvzv́rlv́m íe. Ìshøt rv̄llv́m íe. Nà bø̀ng svng kànglv́m íe. Móng døngtv́ng vsvng í dv́ngte shvngbe nø nà taqkèní ìshøt lúnlv́m í longe. Wa nø Gvray Gvsvngí ang svng a lò dø tiqdvchá ang bvdú pè Lot svng shø̄ lò nø Kanan móng svng búng yà ngì. Vwv̀nge. Vwv̀ngá. Lot nà, kapà wá dv́ng bǿà? Ni nàrérì tì bá le, angmaq narshì ràe. Íe, laq narshì. Gvzà rúm dárìó. Íe, vrúme lé. Gvrayí dí dèzá rì tvrà íeó. Íe. Tiqmaqí nà svng nøt mvriq wae lé. Nàí nø kadø dèda mòe. Pàwá ngà svng èshvlàe ma. Pàrvt ngà mèpvng zv̀nlv́m dèdvm yà ngà. Vpè shìá mèpvng nàí ngà svng angcè dø dèdut yà ngà. Nà zaqshøp rì gø ngà svng nà wá la ngàe. Kadvgvp gø ngàí tv́ng lún nà mø̀í. Lotne, tv́ngā mvrà. Góng mègini tv́ngā mvrà. Gvray nø Abraham nvng tiqdø vl nø, Lot nvng angní wv̀ng kaq ìshøt gvzá shvmánaòe. Angní nø rvgaqí dvkúm mvdá ngò høshaq gvzá mvgàm lú ngì. Wekvt angní lv̀ngzv̄ngrì dvhø̀ taq màrv́m lú ngì. Lotne, Gvrayí nø gvzá vdá mvgám dèzv́r bǿshà. Rvgaq tiqzà ngí wa ní lvngà kaq dvkúm mèdv́ng lóngshà. Ní lvngà lv̀ngzv̄ngrì dvhø̀ taq vzi rùng wae wa kà gø tá ngòe. Ngà shuqrì zv̀ng tuq we íe. Lotne, rvgaq dv́myàng nø ku gvzà vl we mø̀í ma. Lo, nà kalap èdi ni ma rècv̄ngshì. Nà vbànglap èdi nìnø ngà gwélap svng dìlv́m íe. Yordan rvmè kung nø gvzà nvpme. Tì gø vl nø Gvray kùlwàng dø vshv́me. Ngà nø nv̀mzvtlap dvcv̄ng shø̀nge. Íní shvlae. Lotnà, Gvray nø nà nvng tiqdø laq vl. Wekvt Lot nø Yordan vdv́m lvyang móng svng rvcv̄ngshì nø nv̀mzvtlap svng búngá mì. Weyv́ng kèní angní wv̀ng vkang nø Abraham nø Kanan móng taq vl ráì. Lot nø vdv́m lvyang móng wamàrì dvhø̀ Sodom shvnvng shvyat kupshì nø v̄le. Sodom vsvngrì nø Gvray mv́rdv̀ng taq nǿm tuqtuq mvrà dvchǿng wa nø svng mvgv́m wa íe. Abram nø Hebron móng vbè shǿngtø̀ng lv̀ngpv̄ng shvyat kupshì nø v̄le. Weyv́ng kàngpè dvpvt núngpà shvrúngrà wàòe. Kàngpèá! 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 Pà bvdá mì. Jordan vdv́m taq mvzv̀ng gvbá bø̀n èlé. Koqkv́m Kedorlaò mèrí Sodom nvng Gomora taq vl rì shvngbe vgùngv́m bǿà vrá. Lot svng gø shvlv́m bǿàe. Lotná. Lot nvng ang vdá dv́ngte shvngbe vgùngv́m bǿà. Dv́mrì dègǿshìnøng. Angmaq nø gvzà loqe, nøngmaq nø shø̀m yagǿ wa íshàe. Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le. Só búngì. Dv́m èlv̀ngshìnøng. Bvbòe. Dv́m èlv̀ngshìnønge. Tiqshaq í wáshìnønge. Sodom koqkv́m mì kadø ínìgø èchv́ng daqìe. Angmaq yayv́ng v̄le le. Lotnà. Wvngá. Lotné. Wvngá. Shìv́mshà ni wvng we íe. Lotné, vkvt nø mvràá mì. Kàngpèá, ngv̀nshà rì shvngbe svng dv́ngke bøshà, vgòng v́m bǿà we dvrè rì gø vtv̀ng daqshà. Gvray pè rvtnø jòrv́mshà we íe. Vsvng rì laq dvkǿmshì rà. Kàngpèá, Sodom koqkv́m í dètá bøò wae. Koqkv́m vkùng taq kàrà rìpùng v̄le wae. Lot. Ngà shvnvng èdi rà. Kedolaomer rìí vgùngv́m bǿà we dvrèrì Abrahamí shvngbe vtv̀ng daqà. Ngà nø Sodom koqkv́m ǿnge. Nøngmaq shvngbe nà dvpvt bóy wàlv́m dvkǿmshì ráshà. Vgùngv́m bǿà svngrì kaq chv́ng lún bøshà rvt gvzá nø shø̀me. Yapè nø ngà bvdú Lot íe. Ngà gvzà shóngshø̀ng pè íe. Ngà svbóy yv́ng svng èdi rà. Wepè kagǿ pè íe. Salem koqkv́m Melkizedek íe. Tiqmaqí nø koqkv́m íe we, shvrúngshú íe gø we. Ang nø pà gø mø̀í. Ngà nø Melkizedek ǿnge, hv́ng tvngpèò shvrúngshú ǿnge. Nà lvpat zidung nvng bremchì lv́ngvtnà. Só vyv̄m rà. Muqlàng rvgaq angkàng gvray pèí nà svng liqshvmán liq dvgǿng. Ngv̀nshà rì svng nà wur kaq tvlēò pè gvray nø ìshøt ìgv̀n laq vl. Mvzàn wàng kèní vtv̀ngvtnà rì nø ngàò íe. Salem koqkv́m Melkizedek, vháng vtvng pèò shvrúngshú pè, nà svng yarì kèní 10 wálrì shvrú ngòe. Abraham, Nà nø gvzá nøt shvla we tiq pè íe, ngà yv́ng kèní vgù ngv́m bǿà rì gø shvngbe nà tv́ngā ngàe. Vsvng rì nø laq vl, dvrè rì nø shvngbe èwashì, èwashì. Vháng vtv̄ng yv́ng vl pè, muqlàng rvgaq angkàng pè, mv́rdv̀ng yv́ng dvgv́mshø̀ng bǿngà. Chitdø̀m cv̄mrì nvng svrí tiq hǿng gø ngà mvlúngshø̀ng. Nàò dvrè rì ngà tiq lòng gø mvlúngshø̀ng. Abraham nø ngà rvtnø mvgàme èwa dvrè. Ngà svng rí v́m bǿà lòng wa mø̀í nìnø dvgá tiq pv̀n gø ngà mvlúngshø̀ng. Ngà nvng zv̀nrì angmaq mv̀ng nø shòng dø laq lushì. Iwe Melkizedik svng 10 wálrì shvngbe tèlenøng. Gvzà shvlae. Shini. Abraham. Abraham. Mèsèreni, ngà nø nàò dvgà nvng nà kaq ìshøt shórashú pè ǿngàe. Kàngpèá. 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 Èyv̀ngà dø ngà nø vdǿm ngàe kadøwa bǿn lvdaq ni. Vshuq mèí gv̀l daqà pè nø zaqshøp vpvtlv́m pè ni mø̀í ma. Yapè nø zaqshøp vpvtlv́m pè mø̀í. Nà góng kèní léshì daq pè mv̀ng zaqshøp vpvtlv́m pè íe. Vdàmlap svng èléshì daq. Muqlàng svng dèjaqò, muqlàng kùrnip rì èrø̄ò. Nàí rø ènguq nò nìnø èrø̄ò. Welòng dø tiqdvchá nà pvlí pvlaq rì nø luq longe. Welòng dø tiqdvchá nà pvlí pvlaq rì vzìng longe. Vkàngpèá, Vkàngpèá oqà íe. Nà nø ngà Gvray èí rvt oqà wvnge. Shànshér shànshér pèá, dvgùng gùngshv̀ng leq vl dvr. Nà nø shànshér pè èíe, ngø̀r dvgùng nø nàò èíāe.